Yüzü şu an yaz tatlı. Sadece onunla dört tane. Ben güzel şuna bakmayın zaten. Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Hocam ne yaptın dediğinizi duyar gibiyim. Gerçekten ben bunu merak ediyordum. Hani çoğu kişi de merak etmiyordur ama büyük ihtimalle bu videodan sonra gerçekten videonun ilerisini merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bir tane tabletimiz var. Samsung Tab S7 Plus 4 hoparlöre sahip bir tabletimiz var ve şu an elimizdeki en yüksek sesi veren ve bence dünya sıralamasında şu an ikinci sırada olan Huawei Mate 20X. İki hoparlörümüz var. Tabletimizde iki hoparlör burada, iki hoparlör burada. Mate 20X'te ise bir hoparlör burada, bir hoparlör burada. Ve bakalım nasıl bir karşılaştırma olacak. Samsung telefonlarda şu an Huawei'yi, yani şu Mate 20X'i geçecek bir telefon üretemedi. Ses konusunda, yani dışarı verilen ses konusunda. Peki tableti geçebilecek mi? Bahisler 1'e kaç? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Yani nedir fikriniz? 4 hoparlörlü bir tablet 2 hoparlörlü bir telefondan daha yüksek ses verecek mi? Tabii ki mantıksal olarak teoride vermesi gerekiyor. Bakalım pratikte ne olacak? Şimdi sürpriz olmasın. İlk önce 20X'le başlayalım. Çünkü 20X'i deneyimlemiştik. Bu telefon diyorum. Bu tablet ise bizim için tam bir sürpriz. İkinci sırada buna başlayalım. Tabii ekrana sığmadığı için şöyle bir şey yaptım. Çok da bir şey değişmeyecek yani. Yani ses duyma açısından çok da bir şey değişmeyecek. Ben hemen 20X'te başlıyorum. Ondan sonra da tablette devam ediyorum. Yani 20X bence neye uğradığını şaşırdı gerçekten. Şu an burada Mi 10 Pro da olsaydı, yani 4 hoparlörlü tabletimiz büyük ihtimalle Mi 10 Pro'yu da egale edecekti. Gerçekten arada fark var yani. Biz biraz şartları zorladık. Hani işin esprisi. Hani zaten burada 20X tabletimizi yenseydi gerçekten Samsung bu hoparlör konusunda bıraksın bu işi diyecektim. Ama bakın 4 hoparlör var. Yani burada ise 2 hoparlörümüz var. 4 hoparlör ve büyük bir kasa. Yani kasanın içinde de bir akustik dağılım var. Yani ses içeride de bir yankı yapıyor. Onun da etkisi var. Ve üstüne 4 hoparlör. Yani bence 20X hiç fena değil yani. Şey kalmadı. Ya bu ne falan. Hani bu kadar da kötü kalmadı 20X. 4 tane hoparlörlü Tab S7 Pro'nun yanında. Ben hemen şöyle biraz ileri gitmek istiyorum. Vokal seslere bakmak istiyorum. Acaba orada ne kadar fark olacak? Let's get down, let's get down to business. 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 Give you one more night to get this. We've had a million nights. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Let's get down to business. 20X diyor ki ya hocam bırak artık zorlama diyor, ya yeter diyor, rezil olduk zaten diyor, daha fazla devam etmeyelim. Gerçekten arada fark var ama dediğim gibi bir hoparlör, yani bir hoparlör diyorum, iki hoparlör farkı var.
tabletimizin daha yüksek ses veriyor. Şuraya gelelim. 2.16. Evet, 2 tane hoparlör fazlalığıyla yani bırakın da yüksek bir ses versin diyoruz artık. Ama 20X gerçekten güzel bir ses veriyor yani. Evet, yeter bu kadar. Bunu da görmüş olduk. Bu gözler bunları da gördü. Bu kulaklar bunları da duydu. Siz de bizimle birlikte duymuş oldunuz. Gerçekten değişik bir şey oldu. Yani burada herhangi bir iddia yoktu. Yani 20X'in kralı gelsin, tablet mablet ben hiç anlamam, hepsini dağıtırım gibi bir iddiası yoktu. Zaten tabletimizin de hani 20X'in gönlü kırılmasın diye geldi, bu masaya oturdu. 20X'te böyle karşılıklı bir atışmaya girdi. Yoksa ikisi de kendi kulvarında tabii ki baş etmesi gereken cihazlardı. O yüzden böyle bir eğlence olmuş oldu bize. Evet dostlar, umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizi her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.